байқап тұрсаңыз, мен де құрғалып келе жатқан жоқпын. Жақында мен туған күнім болған, осында үлкен гүл сыйлатты маған. Сонда құрыма қалжыңдап айтамын ғой. Ондай гүл сыйлаған жоқ, маған ақшалай бермей салмайсың ба деп. Я, гүл негізі өте әдемі, я, қыздар, өздеріңіз сияқты. Думал, что была Сививо! Как нормально, Рангс, да? Адам. Некий Сиви, да, мало шаг, терта. Я бы и Тарвили Бжиргин с устазретной Танимс, Каспирретной, жалко, жалко, им с Халайказер. Верни, Лир, вопрос, ва. Халайгер, если вы здесь. Керемет, куда я ваш шикар? Құралланың көмегімен бәрін үлгілеп үлгеріп жатырмыз. Қыз балы болғаннан кейін қолдан келгенше бәрін үлгеріп жатырмыз деп ойлаймын. Жұмысты да отбасында бәрін тындырып жүрмін дейсіз ғой. Бәрекелді, ту бол шапалақ. Енді бірлестіктің атынан Севи, мархабат сізге. Жолдарыңыз болсын, әнде Алла тілі көзден сақтасын.